¿Cómo están mis colegas? Pues como ya se dieron cuenta ya salió la Switchblade X9 mítica y yo la compré desde la última vez que salió y de verdad está súper hermosa en su estética, diseño, forma, colores, sonido de disparo y sus mejoras que son la cereza del pastel. Aquí les enseño cómo se mira con los camuflajes. Primero el oro. Seguimos con el platino. Pasamos a lows de temporada. Tenemos el Éter Cristal. Tenemos el Golden Esmeralda. Y este que la verdad ya se me olvidó cómo se llama, XD. Pero vamos con el camuflaje de nosotros los vírgenes, así es, estoy hablando del diamante, ese hermoso camuflaje que se obtiene al jugar 120 partidas y cada una tienes que hacer 10 bajas. Ahora proseguimos a ponerle sus mejoras, como su efecto de baja, manto mítico y fogonazo. Vamos al área de entrenamiento para hacer una comparación con su versión base, o sea, son skin mítica. Ya estamos aquí y tenemos de primera su skin base sin camuflaje mítico, contamos con un daño de 28 y 32 puntos en el cuerpo. Este subfusil es muy utilizado en ranks, especialmente por esos jugadores que se mueven muy bien o que les agrada ir solos a limpiar los puntos. Ahora la tenemos con su camuflaje mítico y déjenme decirles que de primera vista está hermosa como tu prima XD. Para los que dicen que es pay to win, no pega igual y se mueve igual. Su efecto de baja está súper genial, es una letra china que es partida por una espada. Ya que vimos todo lo anterior, vamos por unas kills en punto cachondo.
No mames, cabrón. Tus pinches barreras pedorras. Mira. Esta se gana, güey. UAV online. Friendly hunter killer drone deployed. Friendly XS-1. Enemy XS-1 Goliath is landing. Capture the objective. Hardpoint contested. Hardpoint is ours. Y pues bueno, mis estimados colegas, de verdad les recomendaría comprar el arma ya que está muy buena a medianas y cortas distancias. Hasta pronto mis colegas vírgenes, se bañan y les mando un beso. GG.